Hello. Hello. Nang·ko sengsongjokma? Oe, da·oni sengsongjokba. Na·a i·bongjokma? Am, oe, anga i·angjok. De, ta·rakbabone? Am. De, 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 bye. Bye. Wow. Ai, iba ba asong ba, ai ba, asong. Inda asong. Hit na·ade, angko jagipitare, angde kinan ka·tong tuluk tuluk dakjok. Da·oni gangua chikimin angan dakpli, nang·ko sengsoe dongjok dakonon, na·ade angko jagipitaronga. Na·ade, digi jagipitaronga. Nang·ko watarinok ade dakode. Nang·ko kal·aka, kal·akangaba. Aba nang·ko kal·aka, kal·akangaba, aba nang·ko. Manaba bebe ra·jok mange, buamako. Oe. Are, baleka, baleka, aba nang·ko kal·aka, kal·akangaba, aba nang·koba. Ia. Mirangde cha·bajokma? Cha·bajok. Mo bijakma cha·bajok? Alu dal. Alu dal. Timo dake harimba mia noksa. Ba·ra so·gale harimbajok. Oh, de. Ia bringara are mongmo bang·a ine knanga. Are kensik kensik dakaenga. Mongmo bang·a bang·a nang·ko gale katanoma. Nang·ko dirimi katanoma. Ba·tomi pli katangna nang·ko anga. Mongmai boga. Mongmana, mongmana kenongana anga dongte. Bang·ade bang·a uchabe, indakoba. Anga dongte da, na chinta ong·a. An·tangni mikchatang ka·satang kui anga. Gale katangna maia. Aia, kapirangko ta·diknok anga. Uan kakket ka·sagipa nang·na. Ang gale katangjok. Kam ong·jaia mande. Da·node mongmai bao. Angko ba·tom katna. Bahai da·ode. Kam ong·jaia me·asa. Aya. Aya. Mongmaiba mania. Mikchagipakoba. Aya. Gale katma man·arijok. Da·node mongmaibana skangde angaba. Ba·tomi katnoni agana dakpujok. Mikchatangko, mokon chanchiona jokbide. Janggi tangna katani a·selangade. Bani mikchagipa, bani ogo. Gisik ra·na na·sikjajok dokpake katba man·arijok ai. Ese. Badin chanchiona jok. Ma angkode watainokma. Call ka·e ninang noa. Uish, an·tangni janggini kata simsakna do, biaba an·tangni janggini kata rikna do. Ayo, nenga hadia. Oi, oi, baching, baching, baching. Mona an·tangko. Ayo, mikchatangko an·chingna nang sako agan donga dao. Ade nang·ko angni ki·sang ki·sang katbongani ha de nang·ko nipil dokroke ha singi singi ha ibongama de. Da·node angna ka·sani agana ming. Mongmaibaba nang·ko ba·tom katna agana. Bode katare kata agan dokoi bode. Nang·na kakket ka·sajade. Ka·sa kakketne ka·sa ming. Nangjade ka·sako. Iba cheng, bacha katangwa. Seng angkoba. Ma mongmaibo nang·ko ba·tomi katjana na, angko kakket ka·sajani nang·ko katangarongjok. Ode katana nang·ko aganam bang·a. Na ukon bebe ra·rijokma. Manderang basini ka·sao sagalkon jurubatgen rong·brakon maldugen iano uarang sagalko bacha juruna man·ogen. Jahasan. Jahasma jahas. Misin cha·igipan. I·rakjaode. Bachaha agangipa ua manderang ka·sao agangiparang ua sagalko jrongani, ua rong·brakko maldongani, buari suari, katana nang·ko aganamba ukoa. Nang·ko kg 50 ong·angko anga ba·tomi katna man·oma. Nang·ko ba·tomi katode mongman an·chingko sraba nokmdia. Digihanaba jokba jokdia. Atode na·a me·chiksa angko bano pa·skie watno niha na·a angko. Bano pa·skie watno niha na·a angko. Chance sandiarijok. Atode na·a gipin gimikcha dongakon na·a me·chiksa. Ade, ka·one ngerkajok ade. Iba chikuda. Silma silpa. Bu·ari pa·sikari watangari jokadi aia. Kattanaha agana anga dake. Da·o dakbo. Ama bababa haijokming, namchikna namnikjokming. Bababa namchikna sini nikamingna. Da·ode. Badi aganok bisunadi. Kra·chong juki adi agana. Nodrangba namnikjokming. Chatchi mahari gimikan namnikjokming. Atode me·chiksa sakgipinko ka·sa donga. Ro digen watangari jok angko. Am jeba ong·kan. Jeba ong·kan. Ade dal·de inon tui donga nokane. Yang·jano noksa. Ama babona kini niknok. Heno tui donga nokane. Rakchak abini kapide. Nang·ko nika namjok babu, angko mama rikuaming. Hai babu, angko dilbai man·chunjok ade.